Ka singi palay ka tayo kabasan hanga Portland ka jing pulay na kitab Genesis kalanong kabakat niyo katkot kabalay hadu kandai. Te u Abram ula dem ngon hadu kandeu bat ublay ula ong hau hakmi ka chutang jonga bat jongpi kalong kabapin salong ukpa jong pait belin ba kakateng jongpi kan omlong shu Abram Henry kakateng jongpi kan salong Abraham naba nga ngalapan long yapi ukpa jong pait belin ba ngan sapen roi parum pare yapi ngan sapen mi kijait penriu napi bat kis imru kinsa mi napi ngan pen scam ya kecutang jonga hapdeng jonga bat jongpi bat kikun kiksiu jongpi pateng la pateng kecutang kabane junom bangan long ublay jongpi ujongpi bat jong kikun kiksiu hadin jongpi dengan ayapi bat ha kikun kiksiu jongpi hadin jongpi ya kari kapapisyong basa kari kanan baro kawai papin sayodu yodam ngapan anlong ublay jongki te ublay ulaong hau Abraham mapipat pinsar ki ya kejutang jonga mapipat kikun kiksiu jongpi hadin jongpi pateng la pateng kaktin jong try nisungu ya ublay ka jingpule na gospel bakoi ketkum uyonis kalnong kabapra kerkon sanpuwei hadu san kendai shisha nga ong api jar bakongu yaktin jonga pun omyap lanu ru kiju kila ong hau mentate nitip syai kedal bamela syong kusui u Abraham ulayam kinong ituluk paru kilayam penban me ong hana jar bakongu yaktin jonga pun omyap ukpa jongi u Abraham ulayam hatu kamkra mame ban yau Abraham ukpa jongi bat kinong itu paru kilayap metrai medei ue ujisu ula jubab bandang danga bawat burom yalade kaburom jonga kan omsyang dor u baai burom yanga ulong ukpa jonga uta ya ubapi kam hana ublay jongpi Henry pim itu ya u ngate ngai itu ya u bat lada ngan ong bangam itu ya u ngan dalong uba syukor kumapi haon ngai itu ya u bat ukongu ya ketin kejong u ukpa jongpi u Abraham ula trang hir mendup yo i ya kasngi jonga ula yo i bat ula kemen kiju kila ong hau mempat dap sanpeus snem karta bat melo i yau Abraham ujisu lapai ketin shisha nga ong api shua ban kha yau Abraham ngalong kila khar mau ban kawang yau Henry ujisu ulaburi yalade patlami na katemple ka gospel jong utrai kajingero yame ko Chris